Alitalia, Sa tarifa ùnica po is biaxis de e po s'ìsula dd'ant mudada de noi a doxi mesis. Custa nova at a pertocai no solu is sardus ma finas is turistas. Is prètzius ant a abarrai prus o mancu is matessi de is chi ddoi funt immoi, cun tarifas diferentis po spartzinai a su mellus is arreservadas. Custa nova at a essi ativa a partiri de s'ierru duamilla e dexaseti e at a biri che a protagonistas is tres aeroportus de Casteddu, Terranoa e S'Alighera e is iscalus printzipalis de Roma Fiumicinu e Milanu Linate. Is lìnias ghia de trasportu aèreu ddas ant amostadas s'assessori regionali a is trasportus Massimu Deiana e su vice-presidenti de sa Regioni Raffaeli Paci. A disponimentu ddoi funt sessantasei milionis de eurus a s'annu po cuatr'annus, corantasesi de cussus ndi lompint de sa càscia regionali, binti de su Stadu e trinta nd'ant a lompi de su Guvernu cun s'acòrdiu po sa Sardìnnia chi ant a firmai a coitu. Otu bòlidus in prus cun unu aparèchiu Alitalia dedicau chi at a collegai Casteddu, Fiumicinu e Linate dònnia dì, de su cuindixi de làmpadas a su cuindixi de cabudanni, cun una sperimentada chi at a cumentzai de s'otu a s'undixi de axrolas chi sighint. Is furriadas de sa posta no si faint abetai, aiant promìtiu revolutzionis ispantosas, perou su monti nd'at giau unu topixeddu. Ant pèrdiu dus annus, setixentutrinta dis e duas temporadas turìsticas de sunfridura po is operadoris de sa banda, sceti po proponni annùntzius e fainas dudosas e in fortzis, at decrarau s'ex guvernadori de sa Sardìnnia Ugo Cappellacci. Guardia Costera, Arisero a mengianu ant sarvau a duxentubintitres disterraus in duas diferentis fainas de sucursu coordinadas de sa tzentrali operativa de sa Guardia Costera de Roma. Sa navi de is militaris at agiudau a unu gomoni chi fiat afundendinci, dexi personis si fiant giai allupadas, totu fèminas, àterus centuseti fiant tambeni in vida. Is fainas de arrecùperu ddas ant fatas in presèntzia de tempus malu meda. A pag'ora e a pagu atesu, sa navi at dèpiu agiudai a un'atru gommoni, salvas is centusexi personis chi fiant in pitzus. Peristanti sa politzia de Casteddu at firmau a is dus chi pentzant siant is iscafistas, unu piciocheddu malesu de dexaset'annus e unu de su Gambia de bintiseti. Su minori, segundu cantu contant is ispriculadoris, at manixau unu de is dus gommonis partiu de sa Libia e pustis sucùrriu de sa navi norvegesa Siem Pilot lòmpia domìnigu passau in Casteddu. Is disterraus, ascurtaus de sa politzia, ant donau inditus crarus asuba 'e sa manera de cuncordai is biaxis. Su caminu tenit in contu passàgius de sa Nigeria e de sa Libia, innui pagant prus o mancu sescentucincuanta eurus a is traficantis de personis chi ingui ddoi funt. Saldus istialis. De crasi dus de su mesi de axrolas cumentzant is iscontus de acabu temporada in totu sa Sardìnnia. In Carbònia personis medas ant a permiti còmporas sena mancai bessi foras de contu. Seu una fèmina oghiada, però no arrefudu de mi comporai calicuna cosa in s'ora 'e is saldus, narat una tzitadina. Àterus a s'imbessi ant a resparmiai po nexi de sa crisi e ant a detzidi de donai prus importu a is abisòngius fitianus. Chi agatu calicuna cosa chi mi serbit dda còmporo, perou po immoi no mi interessant is saldus, narat una tzia de Carbònia. Basca manna. Basca manna in Sardìnnia a su mancu finas a sàbudu cun temperaduras chi ant a podi finas e propassai is cuaranta gradus. Totu nexi, spricat su metereòlogu, de una sacadura atlàntica chi at detzìdiu de si firmai unas cantu dis asuba 'e s'ìsula. S'abisu est lòmpiu de su tzentru de s'Arpas, una berdadera undada de basca, is primus efetus ddus eus probaus giai arisera a mericeddu. Is prebisuras non funt de is mellus, su bulletinu fueddat de a su mancu àteras duas dis de basca manna, su record de is temperaduras, prus che totu in sa Sardigna otzidentali, innui ant a essi prus artas. Eus a torrai a sa normalidadi candu sa sacadura s'at a movi, incapas no antis de domìnigu.